Energy Service Station. Fuel for more mileage. Ya vei kemuni kece sara na wekada. Ya wani noda veinanumi ena sere ena yakavi vinaka nikua. Ena veivanua kece sara ni dau lako lesu voli mai kina, kidavaki kemuni kece tiko yani ena yakavi vinaka edaidai. Rogoca qo. Na gauna ni marau oqo. Sa dina sara na nodaru surabi lako ki Total Energy Service Station, fuel for more mileage. Nomuni tukuna ni veiqaravi sa mudigitaki, na vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada. Ni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Ya wani nodaru veinanumi ena sere ena veivanua kece sara ni sema voli mai kina. Total Energy Service Station, fuel for more mileage. Na vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada. Ni dau nanamaki tu mai ena vuku ni nodaru suru na belo. Ena veivanua kece sara ni dau lako lesu voli mai kina, kidavaki kemuni kece tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Na vakabula tiko vei iratou kece sara na staff ni RC Manubai mai Valelevu. Vinaka sara vakalevu na sema tiko vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka edaidai. Ia, vakabauta ni dou sa vakarau suka tu qori na cakacaka. Vinaka vakalevu na kena digitaki tu mai na Viti FM, itokani tu ni qaravi itavi vakacakacaka. Vei kemuni kece sara na draiva ni veivakaleleci voli ena yakavi vinaka nikua. O ni na vakarorogo toka mai qori ena nomu loma ni tolili. Nanuma kevaka so na mani o veigoleyaki tiko, gadreva me na tawa na nomu waiwai ni nomu tolili. Gole ena gunugunu ni benisini ni Total Energy Service Station. Kila na gunugunu ni benisini qoka. Koya ga qi. Vei kemuni kece sara na wekada, Meli Nacalevu, bula vinaka mai Brisbane. Vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tiko yani vei Meli Nacalevu, o Ronunia, o Litia, o Evelyn kei Meli Junior. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko, vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka edaidai. Vei iratou tale ga na mate ilawalawa ka ratou dau vata voli mai qoka ena loma ni supermarket mai Max Value mai Valelevu. Vei kemudou kece sara na cakacaka tiko ena yakavi nikua. Vakanuinui vinaka tu yani vei Ena Rosa, bula vinaka tau mai na Marine City. Vakanuinui vinaka tu yani na Marine City, vata kina vei iratou tale ga na ilawalawa. Nei Sketch Roko, bula vinaka, sere me qai votei ga vei Bu Watiala. Votei ga na sere vei Bu Watiala, Rika Tamai Vetaia. O Tinai Vetaia, o Liku, Ana Vabiga vei Baby Buna. Bula vinaka. Let's go nuts, bula vinaka, na sere me qai votei ga vei keitou kece sara na mate ilawalawa qo ka mai na Loiviti kei vanua tani. Tinai Seraia, Mela Naisevu. Dou bula vinaka mai Lami, o Mela, o Suli, o Mana, o Ben. Vakatale kina Ula Seu, o Nada, o Loata kei Nita. Fei Ala Rana, Raranadi, Baravilala, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Kidavaki kemuni kece tale tiko ga na wekada. Ka dau vata voli qori mai na vanua ni cakacaka. Marama Tovata, Mita Signa mai Nuitaka Place, Maqera mai Taveuni. Mai Switzerland, vanua levu o Switzerland. Ia qo ka sa sema tale tiko mai na vanua Nuitaka Place, Waimaqera mai Taveuni. Nanuma na vanua ga o dau lako lesu voli mai kina ena yakavi vinaka nikua. Nanuma qai biuta toka mai na yacamudou ena ruku ni nodaru live. Vakabibi vei Buwati. Vakabibi vei Buwati, vinaka sara vakalevu na sema tiko mai. Vei Waisake Colayawa. Sere qori me qai voti ga vei Tusateki kei na dua kei ira kece tu sara na sema tiko yani qoka i Kokomo. Vinaka vakalevu na sema tiko, vakanuinui vinaka tu yani na matailalai ni Waisake Colayawa, sere me qai voti ga vei iratou kece sara na nona ilawalawa. Emily Matanisiga, ni bula vinaka marama tau. Toka na veiqaravi, sema tiko yani qoka mai Waitui Drive, Pacific Harbour. Dou bula vinaka mai Waitui Drive, Pacific Harbour. Vei Navitalai Senivota, o, bula vinaka, drau bula vinaka. Nanuma, gauna qoka, gauna tiko ni noda qaqarauni tiko, vula qoka o Tiseba, qaqarauni tiko na veivanua kece sara na dua na lai gade kina, vei ira na gone, kevaka ni na gole sisili, nanuma kevaka so na mani o gole tiko na vanua o gole kina, keirau tu na nomu ilawalawa, me na kila tiko na nomu itubutubu, e? Ke se bera ni o gole i tauni, se bera ni o gole i dua na vanua, vakaraitaka tiko vei rau na tiko i vale, o koya ga e qase, momo, se koya ga sa veiqaravi tiko, se o ratou ga na tacimu qase, vakaraitaka tiko vei iratou na vanua o gole kina. Da raica tiko ena vica na siga sa oti, ena vuku ni coqa vakacalaka, vakatale kina ena vuku ni draki na gauna qoka, vakabibi na vula qoka o Tiseba. Gauna tiko ni noda na veitosoyaki tiko, e? Ena veivanua da na gade voli kina, vakatale kina na noda na qaqarauni sara tiko ena gauna tale qoka. Era dau maleka sara vakalevu ira na keda meca ena vuku ni veika era na saga mai kina. Vei Brother John, sere ka tara me qai voti ga vei keitou kece sara na drivers ni minibus Ba Tavua, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na wekada, o ni dau vata voli mai ena yakavi vinaka nikua. Cakacaka tiko beka ena yakavi vinaka edaidai. Sa totolo sara na toso ni gauna. Voleka tale tu na lima, vakabauta ni vuqa vei keda sa na baci vakasama toka se cava mada me na lai caka na yakavi nikua ena gauna na yaco yani kina i vale. Kevaka sa na mani yaco yani i vale, nanuma sa volai gunugunu toka. Kakua tale ni qai lomalomarua. Ia vei kemuni kece sara na wekada, na qaqarauni, na veivanua kece sara na veigoleyaki tiko kina ena gauna qoka. Vakabibi vei kemuni kece sara na wekada, kevaka o kila ni mateni, nanuma kakua ni kauta vata kei iko na nomu taulili. Kevaka o na kila ni o lako lai, kevaka o kila ni o sa mateni, kakua ni draivataka na nomu taulili, e? Kida vei kemuni kece tiko yani na wekada ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Yakavi ni Vakadromu Siga kei Total Energies. Fuel for more mileage. Ia vei kemuni kece sara na wekada, ena veivanua ni sema tiko mai kina, vei keitou kena tiko dua na nomu taulili. Tovolea mada ni gunugunu benisini ni Total Energies service station. Kua ni kai mo tovolei iko, me tovolea na nomu taulili. Gole mada lai vakatawana kina na nomu lori. Kevaka o raica ni sa maca, vaqara mada na service station qo na Total Energies. Ko ga ni ratou sa na tawana na nomu waiwai ni nomu lori. Ratou na qai savata tale na iliuliu ni nomu lori. Ka musuki tale ga vei iko na veisau ni wai na 2 na sede, ya na nodratou promotion. Vei kemuni kece sara na wekada, ka rawa ni ko na lai vakaivotavota kina, e? Si Nausori, Nadi, Lautoka, Ba, Labasa kei Savusavu. Narhari, quality solutions for your every room. Ni sa dina sara na daru suru na belo kei Total Energies, fuel for more mileage, vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na wekada. Ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, na vanua ga o dau walesi voli mai kina, nanuma na yacamudou se vanua ga o sarasara voli mai kina ena Facebook page ni Viti FM, na yacamudou ga na qai biuta toka mai na ruku ni post ni nodaru ruku ni live, ni nodaru suru na belo kei Total Energy Services, ni aua ni nodaru veinanumi ena sere. Ena veivanua kece sara ni sema voli mai kina, qai vola toka mai na yacamudou kei na itavi cava ka dau qarava tiko ena yakavi vinaka edaidai. E vakabula tiko yani vei Nia Veitau Kula, ratou na ilawalawa qo ka ratou sema sara tiko mai qoka ena yakavi vinaka nikua, mai na Salababa Road mai Waila. Dou bula vinaka kei Josh Tikoro, sere ka tara me qai voti ga vei Jay Valetini. Sa maga tiko qoka nona veitaviako ena Bua, vinaka vakalevu na sema tiko mai vei Kelera Tabaramusu, bula vinaka kai mai Delkusa, vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua vei brother John, mo sere ka tara me qai voti ga vei iratou na drivers ni minibus, Ba Tavua Ba, dou bula vinaka kei Phil Rananadi, kei ratou na nona ilawalawa. Vota i ga na sere vei Di Baliwai Vata kina vakabula tiko vei Jim Bauturua e Dalaidogo, sere ka tara me qai voti ga vei Inoke, o Taitusi, o Tavaita, o Litia kei Livia. Vakabula tiko vei Laura Tiko Duadua, bula vinaka kei Pena. Bula vinaka, bula vinaka Tila Lagilagi. Bula vinaka mai Viti, sema tiko yani qoka mai na West Auckland. Sa dina, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Wada mada tu na vulilagi ni mataka vou ki na muka vata ga nikua. Vula e gunugunu toka. Tukuna mada vei koya duri tiko e yasamu ki na muka vata ga nikua. Se cava? E sa dina sara vei kemuni kece sara na wekada na nodaru Suru na Belo kei Total Energies, fuel for more mileage, na vakabula tiko vei Leo Ana. Bula vinaka vata kina vei Marica Sivo, bula vinaka, sere ka tara me qai voti ga vei iratou mai Veiniuwaleleka, mai Kivo, o Fili, o Sunia, o Mima kei Tutu Jim, o Seini kei Savaira, Alisi vata kei Vone. Na sara vakalevu na sema tiko vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka edaidai, e. Au mucu tiko yani vei iratou tale ga na ilalawa ni Kelera Tabaramusu. Vata kei na sere ka tara me qai voti ga kina o Tinai Litia vata kei Elizabeth Buka. Vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka edaidai. Vakabula tiko yani vei iratou tale ga na ilalawa ni Sisilia Vuta. Vata kei na sere vei Wesele, Lusiana, Bio, Tobua kei Jola, me ratou vakasaqa vakayakavi tiko qoka. Wananavu, wananavu, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vata kina vei Timoci Raileqe Lasaganibau, vata kei na sere vei noqu veitinani, o Taka vata kei Taraivini. Drau bula vinaka na veitinani. Vata kina vei Navunicagi MLA, bula vinaka, vata tiko ni Australia vei Moji, kei na nona ilalawa i Mildura, na kabani na Smart Berries. Dou bula vinaka na kabani na Smart Berries, vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua. Kidavaki kemudou kece tiko ga na matailalawa ni sarasara tiko mai na veivanua kece sara ni qaravi itavi kau ni cakacaka voli kina ena yakavi vinaka edaidai. O Toni Rosi Damu, nanumi ga na sere vei Amai Ju, AKA Dravu mai Dreketi, Wailevu, bula vinaka. Kasanita Rokotaro, ni bula maleka, sema tiko ni qoka mai Vancouver Island, Canada, vata ga kei na noqu matavuvale mai Tamavua Koro. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua. Tola sara tiko na toso ni gauna nikua, se ka 16 tale tu ni siga, kevaka o na mani veigoleyaki tiko, vakasamataka tu na vanua mo na vakacegecege ena vuku ni siga ni sucu kei na tawase ni yabaki. Nanuma tiko sa na veigoleyaki tiko, maroroi tiko na bula. O ratou na nomu gone, kevaka dou tiko vata i vale, caka tiko vei ratou na vosa. Nanuma me ke sa tiko i vale, o ratou na solisoli, kakua sara ni biu na ivola me ratou sa na vakawelewele sara. Nanuma, e vica ga na gauna lekaleka qo ka soli ga vei ira me ra vakacagicagi, ka ra na vakarau tale tiko yani ena vuku ni dua tale na yabaki vou ni vuli. Vei Joe Kunadua, cola vinaka, sema tiko ni qoka mai Kokomo. Kei Turaga Gebi, cola vinaka mai Nasovo, Tava. Na nodra ga vabibi ga vei Vacili. Benji ga Ben, bula sia, sema tiko ni qoka mai Simpson, Tasmania. Vata ga na sere vei Vani kei Ben. Vata kina o Miri Livari, sere ka tara me qai vata ga vei Miri Livari mai Nakoba House, Bavu. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua. Vei kemuni kece sara na wekada ni sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai, na nodaru Suru na Belo kei Total Energies, fuel for more mileage, nomuni itokani dau ni veiqaravi, sa mo digitaki, maroroi tiko na bula. Me yacova tale na gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka.